Et il nous passe à 20 mètres de la voiture. 16, 17, combien là avant 19, 22, il y a 30 sangliers. Il y a 30 sangliers. 22, 23, je crois. Il y a plus de 22, attends, tu comptes mal toi. 23, 24. Il y a 20 celle-là, regarde le matou derrière. Regarde le matou derrière. 90, 80. Con l'euro derrière encore. On va les derniers, regarde les derniers. Je te signale, si on commence à courir après les sangliers,